Čus, vítam ťa nové videa zo trio Cashcapov, budem rád za follow, like a koment. Čus. Tu je borec. Už mi dává. Zazorám, Sebastian, tu je borec. Koukám je. Hore, hore. Podívejte na ně. Podívejte. Kde? Nejdem. Sebastian, môžeš dať tam tomu hore borcovi? 40 crack. Teraz si tam uteká, tam uteká. Flipo. Ja nemôžem. Crack play na pingu. Crack? Ty, dead? Nice. Co je buď teba? Crack, ale ja som dostal. Běžím. Nemám heal, jej. 50 white. Dead? Nice, a jeho teammate bol tu hore, kde. Páma bude vnútri. Môj skin, hej, môj skin. Pár patrolech, krátce jsem dal crack tab. Máme ho pushnout teda? Jo, jo, hore. Ty koč hore museli vám dolů, to si myslím, že to bude On bude v strede, tak kde. Jo, bude v strede. Jo, dá mi tam tuto k železnú. On je v železnom boxe. To je boost. Ideme na něho, podkop, pojď něho, podkop. Kopu. My skočíme do boxu. Chudák. Tak on byl tady, kámo. Ty vole, musíš to něco říct? Na to máš zlatý. Tady jdou. Doma, prosím. Tady jeden už. 26. Dead! Nice. A tak k tomu kameňu. Dobrý, No. se zabít, tak tu hru vypněm. Mám, dostal jsem. Za nami. Můžu mít já od někoho? Oni ma jedu, čo robia? Oni pushujú, ja som dead. On nepušujú. A čo sú oni jebnutí? To asi bych. Crack? Fukovka. No co šli, záda. Pičo. Kam oni sú ešte nuly, chápeš? Len ja som im dal dvom som dal cracka, no. Už je těň. Ja som dead, kamo, oni sú to úplne nuly. Aha, ich tu je viac. Ideme. Dead jeden, ale potrebujem help. Nice, idem. Běžím. Ale ide ma ďalší. Vidím ho, no. Ale prosím, rýchlo. No tu, aha. Tu je ešte viac. Hej, tak rýchlo tam. 40. Ja som pri vás, on ide za mnou. Myslím. Nemám matro žádný. 400 vby. Crack 130. Čierna superníka. Jau, kamo, Záje. Ale oni sú voš, ty ubiečo. Ale kamo, oni majú haj. Kamo, oni sú, neviem. Crack zase ďalšia 100 superníka. A ďalší tým im dáva. To sú riadne nuly toto tu. Dead. To raz. Nice, ja som ich uhnul, Musím. Tyle budú skopať mi? Ja už mám jeden build, ja som minul všetko, ako som utekal. Tu hore je. Tu hore, ja viem. 70? Kamo, Kde je ten nula? uteká ďalej, nejde do veže. Ja viem. Ani hit, ja na boj už. Ještě přede mnou utíká. Dead, choď mu pomôcť. Poď. Vyšlo. Už je vyšlo. Co nesal? A tu je jedno. Jeden. Tu sú iba dva. Jeden je tam. Ak mi trhol. Iba. Prebijem. Mám to? Crack? No. Ne crack teraz, jde? Crack? Jau. Ten crack fight, ten druhý. Odrazte mi. Ja fajtím posunúť ho. On bude resovať. Jo, ono tam resuje. Nie, resuje. On je u mňa. A on Okay, fin. nedostaneš. On dostal ten manek, myslím, že toto, crack. Poď sa ma sakroň, ti dám miničko, všetko. Crack? No crack. Teraz crack. Dead. Nice. Či. Oni sú jebnutí, oni nás budú. No to kam on budeš ich provokovať Filipku. Nie, oni pušujú každého, koho vidia. Vieš? Říká sa na to povedal. Dostal doteraz si chcel, že staral kámo. Som stral úplne iný tým. No, Nie ich. Vieš komu hovorí. Bacha tady, jo? Tu dole rotejte. Vieš komu hovorí. Nemám už medy. Idú nám, haj, pozor! Idem do pí. Som pri tebe.
Musel zůstat. To je markuj, na to se posral asi. Dešný. Už nemám deše. Aha. Počkej, sa vlastne pozrieť, toto mám Oni editnuté, hej. prídu. Kryjem. Pozor, Sebastian! Pozor, týto, hej. Budete, obav si. Poď tu hore, poď. Kurva ma. Pičo, ja som přešil. Medkit. Tady. Ale potrebuj. Pozor. Jsem tam bral. Hodně rýchlo, aha. Jsem bral. Dobre. Já se taky dostal. Poď tu dáte, jsi silný. Pod tebou je luk. Pod tebou, Sebíku. Pod tebou, tady pod tebou, Filipo, bacha. Ja mám. Tady je luk. Trek. Marek, dead. Ja som chill! No já jsem dead. Mám miliardu matra. Ja som chill, kamo, ale ja musím totok. Ten high ground, Filip. Ja viem, Celé trio. ja mám iba drevo. Já mám želzo, aj. To máš. A máte ty železní stěny. Ja mám 3, no. Ty máš koľko? Tam ty. Ty vole. Sa mi nepáči, že nejde naspäť. Nice. Ty si bez? No tam si ide. Po to je to. Chodím. Jo, ty. Mám ho? Chill? Nice. To máš aj toho druhého, či iba toho? Jedno, naraz priletí, že Elzo. Pojďte, Bartu. Dám ti zak. Ja berem ďalšieho. Sebík, pak mu dropně meda, jo? Toto A si... železný voly, klidně nahor na sebe. Jsme spravil. No Treba, dobrý. treba, ale dať tomu haju. Pozor, po tebou, hej. My to nedáme tomu haju, čo ti je. Pozor! Jo. Kamene, ja som v strese. Á! Podkopáva to tu. Znamená, ide backbone, ide. Dá si big, hej, prosím. Pozor, pod nami, hej, pôjde. On je tu, počkaj. Crack, dead, knock. Nice, pěkně. Chceš železo? No, daj. A tu máš aj kameň? Dobre, poď, tak poď. Á, ty si ma zavrel. Sorry. Pohodom. Pozeraj, bude teraz používaj voly. Jo, My sme tu na second high. A nám pôjde. Sebíku, máme bifis. Hej, hej, hej. Hovor, pôjde, kedy top 2. Tu máš fíz, ja mám totok, ešte biga. A ja 5 mám týmů je, jo? Zóna ide na back. Poď. Má tam porad. Mám ho. To s tým má... Nice. Filip, sfizuj. Poď tu. Mám 10, hej, ale dám. Poď. 4 týmy. Mám ho? 100? Dead? Nie. Mám železo. Sebík. Split? A ešte na? Biga to dávaj, máš. Filipa. Biga. Daj, ešte, chill. Dobre. Ja keď tak poviem, ja poviem auto, ja len dám odkedy. To je top 3. Tu máš železo. 2, 2, 1. Jo. Pákač. Filip, fizuješ ma? Tu máš. Mám 5 iba. Tu máš, môj veď. Ja ti ešte... Marti, solo. Máš ešte armor steny? Hej. Tak daj. Už ja ti dám. Máš taky 2. Tak hač. Už nemám mačo, už nemám drvo. Pojď, No. je pušnout. Na. Musíš ušít. Je dead? Nice. Aha, ne, dole. Ja som dead, on mi dal proste full spam. Kde? Knock, jeden. Je jedna v jedna. Hore oddyhluje. Jo, jedna v jedna. Hore oddyhluje. Dostaneš siphon, maybe. Nemám, lebo som A má, neviem, či to ten hore. Nice, jedna v jedna. Máš dash, jo? Poď, to dáš. Čak. Spamuj. Jo. My sme bez... Som zobral loot, 50. Neberú ten loot hajzli.
Filip. Ty kokot. Ještě ne. Pojď, tady to, pozri. Editni to. Pojď za mnou. Crack? Daj to. Nice. Dead. Daj to, pojď. Chceme to? Já jsem dobrý, matro. On nám... Tu je blázon, musíme jít. Komu mi si dáme někdo? Nahaj. Někdo mu pikuje. Zóna 1. Pozor. To píč. Chudák. Piču. Chudák plebí. No, kámo. Já mám takový kurva. Pojď. Jak ho tam Filip vzal v jednu. Já jsem dead. Počkej Filip. Já tě musím počkat. Pozor. No píč. Já mu dám... Daj. Dead. Zabilo. Dead, nice. Editni ho. A ti vyjádřím matro. Dělej. Mám tě restru? Zkus. Nedám. Ne, choď. Na. Skoro, musíme dát, one. Please. Kamo, dúfam, že ho neresol. Nie, dobre. Ja mu dám proste prvý hrit za 30. Dobrý, tak ty si nula, kámo, jsem dead. Ježišmarja. Oni jsou nuly, Filip, pojď. Já už mám buildy. Mám buildy. Pojď sem. Pozor, je. 120! 80 crack? Ajde. Dead. Bože. Ten do... On je začie. Ke mně. Jsou u mě. 68? Oni pušou mě. Nemám matro. Mám matro, budu dead. Potřebuju. A mám matro prostě. Já nevím, jak mám Prosím. Crack? Postav sa o ňu svásť. 70. Tak, Utíkaj, Galaxy. boje se, oni jsou slabí. Dobrý. To jsme pasti, pojď dozadu. Dobrý. Dobrý, ne? No, neví. Ty borec toto. A je to duo, A ne? oni sú nado mnou. Trio. No, hajde. Ja. No, kámo. Healujem sa, mám jedno. Mám čak jeden, poďte vám dám. Mako zbytku. Pojď leby. No, dobrý. Ty už jsou okolí. No, jeden je. Jsou tady. Je, ta Galaxy 1. On na to. To sa nedá buildiť. Ja som dead. Crack! Crack táto. Ja som proste dead, to sa nedá buildiť. Ide ťa. Dead jeden. Ide ťa. 80. Idú ťa obidva. Ten černý koľko dostal? Máš tam troch, Filip. Ja viem. Ja som si myslel, že mám... Ja mám matro, mi to nešlo postaviť stenu, aby som prežil. Ja mu dám proste 30 modrou... Hammerkou. Super. To spasí. Kamo, ale... Ty jsme fakt- Ísť, ne? No veď áno. Tam je. Aj, zlavo. 70. Crack! 150! 150! Tak jeden hit, on se musí dozadu. Dead. Pozor. Tady rostou. 70. Dvakrát 70. 100! 100 dostal. Máme jedno. Healuj se. Sabík. 130. Meda, sabíku. No, počkej. 400 white. Tu máš. Je to máš 400 white. Dead. Musíš ho zobrať asi. Mám medailu. Máme medaj. Tu markovaciu? Jop. Ne. Berem, mám. Ty kokos. Poď tohto. Dobre. Poď, ja idem, Tady. 70. idem vyššie. Ty Dobre, pičo, ja som 40. v strese. Žil, ty tu dole. Pozor. Hej, ty mrdé. To je smrt. Ja som dostal. Tady se kope. Jde. 150 Já mám tady. boxu, Já on mi dal one pump, kamo, to je největší laker světa. On mi dal one pump. Jde. Nice. Ne, to je další. Aha. Ne, 150 ten druhej. Ty já to žij. Daj to žij. To je naše to žij. Bež. Ty vole.
Mohlo byť tak dobre. Keby mě nedal lampamkama a bylo by dneska během. Ten mi dal lampamkama. Daj si víc. Ako? Pojď to dát. Pači dá 200. To sa nejde dopredu. Á, si ťa nevšimol. Stav. Máš železný stěny. Máš jo. Ale high ground ti bude dál dolů. Tak. A daj si víc. Chápem. To som v piči, toto. To matro. Daj si hore, volu stej. Ne, tak... Ja si chce dať volu. Opäť. Pička. Vidí. Mám 2 augy. Ide ťa borec. Jo. Ide za tebou. Neví u mě. 30 white. 60 white. NPCčko, největší NPCčko. Tu sú dvaja! Obidvaja majú jedno! Tam sú traja, nie? A tí dvaja majú jedno. Ty, jedno! Ja neviem, ktorý. On si ma dorazil, on dostal ešte healy, vieš. Pare? Jedno má. Vy si ho nezabili? On je babla. 70, mne ide dozad. Pozor sa sem, tu je. Dead! Nice. Dorazil, aby sme... Videla, ty majú jedno. Teda jedna. Tak poďte asi. Sú nižšie. Aha, nič. Pozor, boxujú. Já fist klidně. 40 FPS můžu dát. Ne, počkám. Máme volu. Černá má jedna, prosím. Ne. Ty vole, 150. Ne, ještě. Dostal 150. Ten borec. Ještě ho finišnu. Povědět. Chill. Aha, ne. 40? Crack? Jak jim ty Áno, je za kameňom, on je za kameňom. On dostal, spamujte ho. A jak mu dali? Krik! Dead! Bože, ja som miliónnikle. A bacha tady na ty. A záda možná ještě. Tak skoro. Tak mám ho. A nech som ich podkop. Dolní čopni. Čumajs. Tam sú. 10 čumajs ho. Ty stojí, ano. No a pičo. Poďka, poď. Nice. Pozor hore. Preberám to. Prekopte to. Daj ti fiš. Pekne. Á, hore. Ideme. Na kamo. Ste mohli podať, že to je hore, som si nevšimol. Je ta bílá. Jsem u tebe. Edit, a ja dám Fiza, poď, edit. Nice. Celý, poď ku nám. To nemusíte ma zatvárať. Poďte normálne, dajte preč marky, iba jeden nech marky, nejenom to tam. Poďte. Ja som ho... Poď. Nie, mal jednu. Crack. To na tebe. Má preč Mark. Pod Sebastianom. Černé to lopety. No. Tu máš železo. Nižšie tej stromy. Piču, vidím. Pozor! Jednu kamesu mi dal golu. Mám jít za mama? Ne. To si ty. Sorry. A má jedno, ale. Matro som chcel. Full! Dopredu. Edit. Čo? Já jsem u nich Poď dole. Dostal som? Cíli? Jo, daj mu cihly. Mám 100 cíl. Počkaj. Iba voly využívajte. Nemám bole. Mám jednu. Tak to máte. A ne, nedávaj mi.
Ja som dostal dozad. Dostal. Ja sa všetko zobrám. Mám haj. 60, všichni na haj, mám haj. Tak tam ostaň. Môže dvor. A skús všetky spam, aby ti neprebrali totok. Hej, všetky krekni. Má na haj, dead? Nice, ty si bez? Nice, on má jedno. 150. Choď ďaleko, aby si nemali tvoje medkidy. Preby to si mo... Medkedy? On mal 3. No měl jsem, 3. Do piči. Prečo si mu ich nedal? Kámo, nebyl čas. Ešte žijú dva. Nice. Doraz si ho. Flash máš. Posledný splash. A pušni ho. Yes. Ten- Yes, let's go. Kámo. To bolo... To sa neoplatí hrať túto hru. Lebo... Máme ešte dosť hier. Jednu. Dve máme ešte. Jednu. Nice, doraž, on je. To fakt máme jednu. Ja doletím hore. Nekoukaj. A jsou tam typci. No, tam je koľko ty museli dopiť. A někdo tam šel ještě. To je jedno, musíme ísť hore. Tu má takto boxy. To on veľa. Hej, a tu, on je tuto borec. Tuto skočil. Ja si dám milý. Tam, kde som markol, skočil borec. A box. Poď, tu je dozadu. Poď. Za zadný skaz musíme ísť. Dobre, čiže vyšlo to. A čo teraz, kurva? No, tu dole. Tu? No. Čo nechceš robiť, ty kokos? Modli sa oče náš asi? Aj zdravá zároveň? Dobre, tak si dobre dám. Měl 6 medkidů a 3 čak, já bude nějaký jump na držku, který už neměl nic. Někde v zóně. Ale to má pauzu. Dobre, daj, poď teraz Filip, Ty kokos. Pozor. Nice. Jaký im bol? Boha, toho sa bojím. Kričok. Bacha, půlka. Dobro. Do rotate. No, tak to som Ty si šiel zľava úplne? No, ja som šiel zľava. Ty to mi dali. Ja viem, ja som to videl. Do pič. Možno je jeden? Abo dvaja sú tam. Viacerí, oni ho boxujú. Dobre, mi až tak moc. Nice, a teraz jo. Ty sú piču. Nice, Nice. Pěkně. nice, on sa ho vzal, vezmi si ho. To si si mohol zobrať. A ber všetko. Nice, máš všetko full, ty si best. Nice, aj medky. Sebíku. Vezmi si M-ku. Máš všetko full, si na tom chill. Markím ti ďalšiu zónu. Top 10. Ide dopredu. Komu ten čo mal za loot? Píšu. Či to je? Ďakujem za follow, Leby. Prosím. On tam pôjde. Prebij si. Fis, a choď asi. Pozor, tam bude vorieka, hej, musíš. Poďme na to, sir. Máš mega moc matra, klidně. Uvrbil. No, ako. Nice. Máš 5 armorových stien, daj si chod zase fizom, hej, a choď. Teraz, nice. Áno, choď pod nich, prosím. Nice, jebo. Pôjdeš ešte dopredu a box. Nice. Máš zónu. Máš 85 fizov, možno si daj 20. Alebo 10. Kľudne ser na killy, nemusíš vôbec. Teraz pôjde najviac placement iba. Máš ešte cez 1000 začo mater. Si v zóne a hneď ti markujem ďalšiu. Nepíš. Ide ti dopredu do kopca, hej? Do pič. No,
Kámo, prečo?